Саха эригэр саамай улахан турнир буолар диэн көрөбүн. Хаан да буолбатах. Трамба ыллахпына, тугар күүстээх удар ыллахпына, нокдаун да бардахпына, болевойга таптахтарына даҕаны до конца тулуйабын диэмин бэйэм бэйэбэр этэбин. Конкурентный бойдар буолуохтара, бары соперники достойные все. Вот, РБТР кэлэн ыйдьын. Вход свободный будет. Для всех любителей любого вида спорта всех приглашаем. Эҕэрдэ, Айран YouTube канал көрөөччүлэрэ, саха спордун таптааччылар. Биһиги Өрөгөй спортивнай комплекска кэлэн турабыт. Ол онно атырдьах ыйын 18 күнүгэр Сахабыт сирин Ил Дарханын бирииһигэр уонна Eagle FC промоушен 5 турнира буолаары турар. Ол онно биһиги чуолаан Октябрин Яковлев бу турнирга хайдах бэлэмнэнэ, хайдах дьарыктана уонна хайдах ис туруктаах сылдьарын сырдата, кэпсии-ипсии кэллибит. Биһиги каналбытын кытта бииргэ буолуҥ. Триумфка тустуу хаалатыгар киирэн турабыт. Билигин манна уолаттар хачайданыахтара, ото бүгүҥҥү дьарыктар оннук буолар, взрывной күүстэрин эбинэллэр. Бэйэҕини кытта охсуһа орто дойду ыарахана солгун быыһа түһэллэ охтон бэрбэккэ толлуба бэйэҕин күүсэ биллиэҕэ. Дьэ, Октябрин, Раба. Оннуттан эҕэрдэлиибит. Сотору дьэ икки нэдиэлэнэн киирсии буолар. Оннуттан бастатан туран саха киһитин сиэринэн саха киһитин сиэринэн Дьэ, старый партнера Москвада дьарык кэннэ. Дьэ, саха киһитин сиэринэн оттон хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний бэйэн тускунан кэпсээр. Мин Улбаана төрүтүм Һунтаартан төрүттээхпин. Шеяҕа төрөөбүтүм. Тоҕон биир улаха. Ол кыттан Оскуолаҕа бэһис кылааска диэри үөһээ Бүлүүгэ үөрэммитим. Оттон олоро сылдьыбыппыт. Онтон мантан бэһис кылааска манна куоракка үөрэнэ кэлбитим. Уон төрдүс школа бүтэрбитим манна куоракка. Оннуттан оҕо сылдьан спорт ханнык көрүҥүнэн дьарыктаммыккыный? Эрэйдэххэ бокса буолар да? Аа, оттон үөһээ Бүлүүгэ сылдьан тустууга сылдьыбытым. Бииртэ биир сыл буолуо оннук сылаҥаара курдук. Тустуу тустутун аатырбат үөһээ Бүлүүннэ. Хапсаҕай тустуу. Аа, Сылдьан испитим, онтон манна куоракка киһи аабыппыт. Аны убайым куоракка тиийдэххэ обязательно боксаҕа киирээр диэбитэ. Наада буолуоҕа бэйэҕэр диэбитэ. Аны тиийэн бараммын сразу биир сыл ата алтыс класстан киирбитим. Биир сыл үөрэммитим, онтон бокса секцията ровно турар маннык плаката. Ыҥырыы Секция, бокса секцията. Ол диэн барым паабар эппитим, ону паабам кытта кэм арыппыт разанны. Тренергэ Лаврентий Семеновичка уонна Аян Николаевич Игнатьевка тиийэн дьарыктаммытым. Бэс класс, алтыс класстан 11 класска диэри. Оттон боксаҕа сүрүн спортка көрдөрүүлэрин туохтар буолаллар? Республика, Россия. Республикаҕа иккитэ бастыы сылдьыбытым. Уонна манна куоракка Биэстэ да алтата да бастаабытым. Тона точно индээбэппин. Уонна биирдэ Дальний Востокка бараадьыбытым. Иккис месте буолбутум по юношам. Оччоҕуна то спортка аҕалбыт киһинэн аҕан буолар да? Аҕам убайын эппитинэн. Убайым эппитинэн да таҕам даҕаны уонна көмөлөспүтэ. Туох туһунан кэпсэтиэххэ, быраабылата суох охсуһуу туһунан бастакы бу көрүҥҥэ кэлэргэр эйигин туох канаттаабытай? Аа, тон манна үөрэххэ үөрэн артахпына бастыы курска. Тон Прайд инен короче Емельяненко ина тон короче мано манна хахайрыгар оннук кэлиэ диэн маша өйдөбүл хуоҕатабын UFC раханнар аны пара хурдуханы эрэдим аны бит таарыым нар Гоша Васильев Гоша Эжиганова нар кэсен да хачы Лёта Мачида Эндизи касач Андерсон Сильва кэсен на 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 дибайс на Аттан бидде оннук YouTube YouTube тутуар WhatsApp ха YouTube жанна киденче ойны сыллаха Онно туох көрбүтүм, хайлайт көрбүтүм, Андерсон Сильва хайлайттар. Томаннык дөйтерин, хартыырын көрөн барым хараазалах хаябытым. Хараазалах орген көрбүтүм, фу киссех, менне киссех, менне русска хаябытым, короче. Антон Оровун Оллана 13 сыллаахтабаны туох буолбута ди. Чемпионат республики, бастакы чемпионат республики по-моему буолбута ди. Оны көрөн барым харааза ди. Э, хилиябын мында киссебин диэбит. Оттар однокурсниктарым киссибиттер икки уол. Аны көрөн баран аразы эһин манна точно киссиэҕим дьиҥ тыл биэрбитим бэйэбэр. Аха, онно дьонтон хаалаан. Дьартан хаалаабытым иккитинчэ уон үс сылтан хаалаан. Аха. Оччоҕуна домно уон сыл буолбута эппиттэр. Аттанны курдук буолар эбит. Онно то уопсайа хас бойдаахыный? Оннуттан хайдах ситиһиилэр баалларый? Туох по любителям эттэххинэ манна республика иккитэ бастаабытым. Чемпионат республики оннан аар иккис үһүс балааччыбын. Онон Дальний Востокка бараммын биирдэ иккис иккис место буолбут иккитинчи он тоҕус сыллаахха. Онно Кубок России бара дьыыппыт, манна участник ары курдук тиийдим. Онтон онно туохха Кубок России по панкратиону эмиэ үһүс место буолбут Иркутскайга буолбукка. Онтон билигин ханнык ыйааһыҥҥа киирсээри сылдьаҕыный? Оннуттан хас киилэни үүрэҕиний? Оттон мен обычно туохха киирсээччибин. Алтан биир килэ киирсээччибин. Алтан биир килэ икки үс тэҥҥэ. Оттон уже оттон эрдэн да киирсэритим. Лин кыратык ыйааһыным таххан оттон алтан алта килэ көстө. Оттон маннык алтан алта алтан биир килэ маннык хайы дьэн киирсээччибин. Оларда. Аха. Оттон кэлин бу алтан алта килэ киирсэр буолдум. Алтан биэс аҕыс сүүс тэҥҥэ. Оттон наһаа элбэх ыйааһын үрбэ курдук. Оттон наһаа Наһаа түһэрээччи масчылах. Тунна хаалааччы хатаала мороммун. Маннык иҥиир ситии киһиэхэ ыйааһын үүрэригэр ыарахан буллаа дьон. Оттон ыйааһын өттүгэр хайдах туох ньыманан? Оттон мин ыйааһыным чөйдүк барар. Бэйэм маннык ыргам буоламмын. Ыргамым буола. Ыйааһыным наһаа таххабаттан ойбаппын хайаабаппын. Дьарытамматахпына наоборот ыйааһыным түһэн киирэн барар хатаалабын. Наар дьарытына диэхпин наада оннук качкалыы хайыаччаҕына ыйааһыммын тутабын маннык. Так ыйааһын барара спокойно чөйдүк барар ыйааһын. Максимум хас кило түһэр? 12 килин диэр хадьыт. Ханнык старт? Бу туохха Eagle FC ити туохтан Афганистан киссэрбэр. Москваҕа буолбут онно нэһиилэ түһэрбитим да буолла ыарахан этэ. Оттон биир килоҕа нэһиилэ түһэрбитим. Ача бу Eagle FC иккис киистим буолар. Бу үһүс киистим буолар. Үһүс. Октябрина кытын билсэрим ыраатта уже хас уонча бииргэ киирсэрбит буол биир командаҕа биир күрэхтэһиилэргэ. Ону Октябрины олох үчүгэйдик билэбин. Туох туох үчүгэйдээҕин, туох Ханна минустаах. ханна минустаарын билэн, ону туох миэхэ туох хоспу пауза время баар. Уоттарга көмөлөөх атыыбын туох баарына. Октябрин туга формата объема постоянно бар. Кини постоянно дьарыктана сылдьар. 24 на 7 дьарык дьарыктана сылдьар киһи Просто специально, блин, кыратык программатын уларытан, специально дьарыктарын эбэн. Блин, уже подводка хаалла улахан объемный үлэтэ уже тохтоото. Уһун спарриннар тохтоотулар. Блин, көрбүтүн курдук кыра отработка. Просто тугу гынарын төбөтүгэр киириэххэ наада. Онно туох өттүнэн восстановление восстановить надо массажка сылдьан банка туруоран туора система разгрузкаланан психологически спокойно тиийэн надо было именно ол күҥҥэ. Бу иннинэ икки нэдиэлэ иннинэ күнүн хайдах хаҕылна сарсыарда турдун, онтон баһсыардааҥы дьарык, киэһээҥи дьарык күн аайы оннуктаабыта булар. Атта блин, тоҕотой иккис нэдиэлэ икки нэдиэлэ хаалбатан икки нэдиэлэ уже бой диэ блин бу бүгүн хастан икки дьарыгынан барабыт онтон уже өйүҥҥүттэн уже биирдии дьарыгынан барабыт буолуо арыый уже нагрузкатын намтыыбыта атан икки нэдиэлэҕэ уже чисто ыйаан түһэрэһэн спокойно оннук отработка оннук хамсааһын эрэ диэбит курдук Октябрин неплохо идет, но чуть проблемы были с... У него, он же работает, спасателем работает, кстати, если кто не знал. Октябрин у нас молодец, профессия он спасатель в аэропорту. На самом деле он очень порядочный, дисциплинированный спортсмен. Но вот үлэлиир работает, быт, из-за этого у него не всегда получается вот по расписанию, так скажем, тренироваться. Из-за этого маленькие проблемы у нас всегда есть. Я думаю, и думаю, будут. Но надо как-то это все обходить. Иваҥҥа оччоҕуна уон үс сыллаахтан дартанах Иваҥҥа мин икки он бес он алты дыһыллаахха кэлбитим. Так ол иннигэр маннык бэйэм клубтарын бэйэм дьарыктанар этим. Онно Мохсоол диэн клубка дьарыктаммытым. Алексей Юрьевич Уваров Мохсоолго Дюша Дюшаҕа дьарыктанар этибит. Онно дьарыктанар ким Александр Михайлович Кириллин диэн кэлбитэ. Онно дьарыктанар этэ, онно кэлин бэйэтэ дьарыктанар хайырата биһитин онно группа курдук оҥорбута. Онно аҕыйах биэс-алта киһинэн. Онно кини дьарыктаан хаалаабыта биһитинэ. Чисто маннык ММА өттүнэн болевойдар көрдөрө, маннык оторвокка диэк ударный өттүн диэк онтон хаалаан кинини кытта наар үлэлээн киирэн барбыппыт. Бу именно атырдьах ыйын 18 күнүгэр буолар киирсиигэ бэлэмнэнии хаһан саҕаламмытай? Оттон мин туох диэххэ постоянно дьарыктана сылдьабын круглый год маннык. А так бу ый икки ый ынараа өттүгэр эппиттэрэ. Ата по идее туохха Дагестаҥҥа киирсиэхтээт 17 июньҥа онно ми предлагайдаабыттара соперник отон хэһүлүспүтүм Дагестаҥҥа барыахтаатым онно сопернигим тараан баламмыт ту хайаабыта снялся диэбиттэр короче онно онтон кэрэһэ атаабытым соперник буолуохтарыгар диэри онтон кыайан булбатахтара онтон кыртыһынньанан бараммын эмиэ бу 16 августка киссэҕин диэбиттэр. Всех любителей спорта молодежь, старшее поколение, молодых ребят, всех приглашаем на турнир, всех пропагандируем. Не, не обязательно вид спорта ММА. Вообще, когда вот спортсмен, человек-спортсмен занимается спортом, платит для себя, это меня уже радует, то, что вход свободный будет. Для всех любителей любого вида спорта всех приглашаем на турнир. Так что, дорогие друзья, все приходите, поболейте за наших ребят. В общем, с Якутии будут выступать 8 бойцов. Это Гаврил Семенов, Андрей Лаптев, Григорий Барашков, Денис Андреев, Октябрин Яковлев, Федор Агаюкин, Игнатий Андросов и Узаир Абдураков. Так что интересные бои будут, ребята. Какие бои нас ожидают? Нас ожидают два пояса организации будут разыгрываться. Это на 84 килограмм Имам Шафи Мухтаров, боец школы Абдулманапа Нурмагомедова, будет оспаривать пояс с иранцем. То ли вольник, то ли он. И 79 килограмм наш Узаир Абдураков, он будет тоже оспаривать пояс с бойцом из Ростова, Сергеем Ясковцом. Ну, как бы все конкурентные бои. А Вот эти два. У наших ребят соперники все известны, да? Да, все известные соперники. Интересно будет. А именно вот про кого хотели спросить? У Октябрина соперник. У Октябрина Муслим Анакулов, да, очень сильный боец, тоже, как говорится, очень быстро восстанавливается, и багаж у него бойцовский довольно-таки хороший, так что такое 50 на 50. Но я очень надеюсь, что ему родные стены помогут. И болельщики. Ну и болельщики, да. Так что 18 августа всех ждем. Да, всех ждем. Всем удачи. Спасибо. Триумф тоҕус толору буолуо диэбит да. Киһи бөҕө кэлиэ, оннук туолуо диэн эрэнэбит буллаайы. Ол оннукка холобура толору трибунаҕа киирсэргэр туспа долгуйуу искэр уһуктуо диэн долгуйбаккын да мне холобура эрдэн эрэ. Аа, тоннук тобустовой трибуна кисэһэр таҕым дии Москваҕа. Тобустовой киһи тобох пул айдаан туох баҕата хаһыы киһи маннык кистимитен баран уу ханаа киһи ата ныгынаҕара сөбүлүүбүн диэххэ маннык хайаҕаппын баттаммаппын оннук трибунаны туохтуубун Трибунаттан энергия заряд ылар. Энергия ылабын Ата оннук тыла тэтэхтэрин фирма хайыбын долгуйа да уонна киссэрбиттэн долгуйбаппын Аттан ким биир баар буолар, но ким биир трибунаттан хайаҕаппын куттаммаппын наандык. Октябрин то бойга киирэргэр хайдах ис туруккун уһуҥнараҕыный уонна бэлэмнэнии кэмигэр онукаҕын хайдах настройкаланаҕыный? Мен бойга бэлэмнэнэр наар до конца маннык киссэбин диэн настройкаланабын. Үс раунд 5 мүнүүтэ до конца маннык досрочный финиш диэн ханна көрдөөбөппүн. Онно туох баар бартыгар бэлэм буолуохпун наада диэн бэлэмнэбин туох баар тараан буоллахпына, тугар күүстээх удар ыллахпына, нокдаун да бардахпына, болевойга таптахтарына даҕаны до конца тулуйабын диэмин бэйэм бэйэбэр этэбин, короче, тулуйуохтааххын до конца диэн. Уонна оттон уонна туох этэй? Дьарыкка туох оҥорбуппун экзамен курдук була бой. Эн бэлэмнээн бэлэмнээн онно бойга кэлэн экзамен туттараан. Ол тугун ровокалаабыккын көрдөрүөхтээххин була бойга тахсаҥҥын. Но дьарыктааҕар өссө үчүгэйдик көрдөрүөхтээххин ол бойга. Үчүгэй настройкаланан барааҥҥын хомуллаҥҥын туох баар күүскүн-уоххун биэрэн тураҥҥын биэриэхтээххин бойга. Онтон уонна аһара улахан ответственность ылыахтааххын бээҕэр. Маннык туох диэн этэй обязательно кыайыахтаахпын, кыайыахтаахпын, кыайыахтаахпын эттэххинэ наоборот Психологически психологически баттана алаҕын. Уонна Тугун атамах булаалар. Например, кирен барган дуң ударова михем ыһыллаалаҕын, онно кирен баранган планы барда ыһыллаалар, булаччаада киһи ыһыллаалар. Кыйын хомулуот көтөптөр. Ол иһин бой хайдах барарынан сон баран иһиэхтээх. Алкоголь суолахпын аада Перестройкаланан иһиэхтээх бой иһигэр. Аттан атыҥҥа диэби курдук. Эн холобура эн бииртэн киирсэ сылдьар киһи билэрим буолар дии. Ол кини утарылаһааччытын туох диэн этиэнте аҕыйах тылына. Примерно хас түөрт биир биэс биир дүрэ картах биэс кыйылаах бойдарын там особо разбор тохто дигинен оҥорор да топ материал ол просто киһитэ киирэр күүс ону көрөҕүн атлетичный физический күүстээх бычынаах взрывной баай урут тохтор киселер батта урукку ММА сразу киирэн атака киирэн там добиваниедан хабар ону курдук кайталыр этэ икки үс бой ону например мин көрөрбөн ону уже кириэҕин бастакы раундтан оннук ол бастакы түүлэн тууйан баран 200 раундга биллибэт бухайдаан онно уже октябрин үлэтэ барыга ну если первом первом раунде будет возможность финишировать почему нет а так туох диэхиним 200 раунд көрүөхпүт уһун бойга хайдах киирсэрин билим обычно ону взрывной дьоннор быстааччылар аһара бычына хаһара күүрэн бар быстыга Быраабылата хоһуга бастакы бойгон өйдүүн да хайдах ааспытын хайдах кимдин киссибиккин Аан бастыгы бойда. Аан бастык. Аан бастыгы бой, короче, тохтой болбута. Тонна күлүлээх оҕус момент. Тонна күлүлээх тема болбута. Маны, короче, киссэх муноска баараратын. Киссик киһиин диэби курдук. Аны оргия дьон буба. Аны улааны туоҕа ВКонтакте лэнде баара туоттанна. Анна ВКонтактега дохона туорун новости таххыбыт оннук. Уличные бои по правилам ММА диэн этэ. Ким кисиэн баҕарар оны хоруйун диэбиттэр. Хана дем харазы хоруйбутум. Обычно никкен хоруйааччым. Хаддары харазы хоруйбутум. Киссе хмарам диэбитим. А кэлээр диэбиттэрэ. Яханнамыппыт диэн ЮНЕСКО онно. Хеттон киле. Хеттон биир хеттон икки да туһаада яхана. Онно соперник баар биир эми молодой ол. Онно онтон хасынар кэлээр диэбиттэрэ. Пятичка буолбута. Туох футбольный поле. Онон заграждение оҥорбуттар этэ. Онно кэлэн бараммын кисибиппит. Аны атах энньэх кисэ пулла. Аны хаддар туох баайды. Атах энньэх кисэр неудобно им баайды. Хаддар хоттук хайын атаҕым блин защищенный баба. Наар борсокала борсокала хартаам де. Атах иннеха дьарбахаддара ардахтааҕы диэн этэ саада. Хоттураан иһин астхала хат хат диэн. Атын так кииристибит. Онхараалы уол кик тэппитэ күскэ олаҕанна. Тас роска дьуут. Акка тотты диир антан антан хайаабыппыт. Уол кик тэбэ мархан дьугута дьуутан утары кииринстаан ровно көссүүтүм кииринстаан дың сайыстып. Онхараалы хайаабыта. Чахчас канаалбыта. Уже кутунан киирем албыта. Онно Ромо жүргейдан жүргейдан барамын даң даң айы барағы хытын аспыт. Хыппытер бың бың карагда байдаабыт уун итте. Ачаа дебют онно де. Пятишка. Октябрь Яковлев охсууга хола пятишкатта хаҕаламта. Оннук. Оннуттан ол кэнтэн алгы кисилер бэйэтэ кэлэн истэхтэрэ. Антон Антон ажаха кирем албыта. Билигин эн боец профессионал буллаан дии. Профиктарга оттон бастакы буойун кимниин этэй онно ханна этэй? Профиктарга буллаҕына манна чемпионат республики киссиппин кэннэ ким тренер ким була тренерим Алексей Уваров. Алексей Уваров кытта Дима Ушкановтын кэпсэтэллэр дибээбээн тренер тренер ол. Аха, онно Ушканов такыбыт этэ киниэхэ Дима Ушканов Бу кисе маарбат да диэбитэ. Били бастакы новая эра диэн буолбута дии манна Триумфка. Оны иккис новая эра оҥорор дьарыта. Оны байыстары көрдүһү дьарыта Дима Ушканов. Оны миэхэ таххыбыта киссэҕин да диэбитэ хеттон киилэҕэ. Киссэм разово киссэм диэбитим. Онно миэхэ кэл диэбитэ дьарытына. Уорга дьарыктыыр этинна. Онно сбор курдук ааспыппыт. Ый курдук дьыбыппыт. Кроссфитты пара туран буорайын баар тока красанна. Буорайын хаҥа сиспит багаатанна. Онно хаваабыппыт онтон сырка буолбута. Онно кимин кисиппини? Амма ол кимин эр кисиппитин точно атымна аспиппин. Онно сырка буолбута, ринга кисиппит. Онно тоҕоте, хайдаате. Партерга түспүтүм, хулвар ааспыт эмиэ киллэрим бың хулварбытан хадда шабат эргитэ ааспытым. Бың эргитэн баран үһэ таххамарман бың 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 бың. Технический нокаут. Ким Березкин хаябыт реферилаабыт. Эрикистайр. Аттан бу холобура билигин де хака херигер бу быраабылата хококкуһу ММА хайдах тэтимнээхтик хайдан иһэр? Аттан туох диэххэ бастаан хаамаанырык ажиотажда ди 13, 14, 15 сыллаах чемпионат республики ыйааһын аайы онтон да хабар киһили буолааччы. Блин, наоборот олох түһэн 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 например блин чемпионат республики кэллэххинэ ыйааһыҥҥа үс төө өтөр киһи бар. Биир икки бой. Биир икки бой онно. Сылы быһа дьарыктанан. Туох, оттон оннук Туга кыччаабы курдук наоборот. Наоборот таккан иэхтээ это была эдэр уолаттар. Табаалар эдэр уолаттар, конечно, но но маннык ажиотаха кыччаабыт. Оттон дьэ билигин бу буолаары турар турнирга эдэр оҕолор харахтарын уматаан, оннотон хим биир муна тэнэ сылдьар ыччаттар, холобура тустууктар да буолуна боксердар эрдэ карьераларын тохтото ааспыт дьоннор төннөн кэлиэхтэрэ хаппыллаа. Ага, то как раз манна кырахтыһыы улаана дьэ хайыахтарын хаппылла. Коронар мотивацияланар диye курда эдэр уолаттар. Ты юшин көрдөхө ки жестко мотивацияланар баттахан жесткий бой көрдөхөн айан. А то она живую көрдөхөн вообще тумулла. Трибуна хайытыра тох боецтар тахалара под музыку и например ты Бухайын э туох буолбута ди дыгынан юта. Бэйэм тиийэн көрбүтүм дэннэ бастыы күнүгэр. Анырык мотивация бар киһини. Аж бэйэм киссер буллаанын көрө олорон химдир. Хаддар оо киссе хамарааны бах. Отта шар хирен да хабар ине те отон оны ханы эмне яны мындык киссе мете деп курдук ханты. Мехараны болба була. Любой киһи ханы болба була. Это уонна бу саха сирин көрөөччүлэригэр спорду таптааччыларга ыҥырыыгын этиэххин сөп. Ыҥырыы. Atan Саха эригэр саамай улахан турнир буолар диэн көрөбүн. Хаан да буолбатах. Анна тырбытыгар кэлэн ыйдьын. Конкурентный бойдар буолуохтара. Бары соперники достойные все. Поэтому будет интересный бой. Онна тырбыт кыайыларын баҕарам. Онно үөрдүөхтэрэ диэн биир туох киирэн наада. Мотивация, заряд, үчүгэй заряд наада биһиэхэ. Оннуттан бэйэн бу Сахан сирин олохтоохторугар, чуолаан эдэр ыччаттарга баҕа санаа. Спортунан дьарыктанан киһи чемпион буолбат ин биир. Но для здоровья диэби курдук эбэһээт дьарыктаныахха наада, хамсаныахха наада, киһи обязательно хамнаныан наада. Оччоҕуна биирдэ киһи здоровой буолар. Маннык таах ыттаххына, онно күлэй, куһаҕан арыгы, табаҕы батыстаххына ки туох да үчүгэйгэ аҕалбат ин биир. Биир ол онтон халҕанан куһаҕан тахха турар буоллаа. Онно киһи дьарыктанан киирэн бардаҕына биир маннык туора сыал үөскүүр, мотивация диэби курдук. Оччоҕуна дальше баран баран иһэҕин диэби курдук. Кыраттан кыраттан хаалаан бараҥҥын киһи сразу иһин биир улахан сыал туруорбаккын буолла. Ол мин чемпион буолуом инньэ. Например, кыраттан халаатан онтон түк-түк баран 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 дэ киһи дьарыкка халаабар бэйэтэ атыҥҥа тиийэ ах уже манны туора маннык бэйэн туоххун табар бу курдук буолаалаа. Кэнниин эргиллэн көрбүтүн олох буолнай ааспыт буолаҕын. Оннук курдук. Ким барта кыраттан хаалар. Спорт диэн хаама сүрүннэттэн эрэллээх доҕоттору оннуттан истиҥ сыһыаны бэлэхтиир буоллаа дии. Онно бэйэн санаа. Онно улаана били туох единомышленник тем болбун үчүгэй эттэххинэ эн бииргэ көрөр биир сыллаах уһуттар баар буолар бартыгар. Онтукан хаамай туох булла. Биир сылга бара бараҕат. Эн киниэхэ көмөлөһөҕүн, кини эйиэхэ көмөлөһөр. Кыайыыга кыайыыга эрэллээх буолаҕын. Бу ММА диэн командный вид спорт буолбатах буолла. Но командата улахан хайдах да кыайбаккын манна. Тренердэр наадалар, спарринг партнердарын, табаарыстарын, тустууктар, боксердар, ударка да наада, грэпплинг наада, барыта наада буолла. Оннук. Оннуттан бэйэн бу 18 чыһылаҕа буолаары турар күрэххэ Сахан сирин олохтоохторугар эҕэрдэ тылым ыҥырыы. Атырдьах айын 18 күнүгэр улахан күрэхтэһии баара турар. Тул саха уолаттара киссиэхтээхтэр элбэх. Онно кэлэн поддержкалаан, триумфка буолар, кэлэн көрүн, ыалдьыттаан, хаһытаан-ыһытаан уолаттаргытын күүстэ-уохта биэрин Ефимаров. Дэ, итинник оннуттан октябрина эйиэхэ тус олоххор, оннуттан бу буолаары турар. киирсиигэр, хабыр киирсиигэр аалаахта ханныбакка, охтоохтон охтубаккаҕын бэйэн бастыҥ өрүттэргин көрдөрөн кыайыны итиһэргэр баҕарабыт. Улахан махтал. Да. Ти курдук оннуттан Хахабыт сирин олохтоохторун атырдьах ыйын 18 күнүгэр Өрөгөй спорт комплекска хайаатар да күүтэбит, кэлэн уолаттарга ыалдьын, оннуттан биир дойдулаахтарбытыгар кыайыыларын туһугар күүс-көмө буолуоххайын.